Uh, aswk da wngkha na hino nwng ang bai. Jephuru nini logi kwrwi, aphuru ang nono logi rikha. Hai phano, hai phano tabuk nini logi o alka borokno manwi ano logi yakarwi rikha. Tabuk ang nini bagwi kobor wngkha. Tabuk khe nwng ang bai kok sana phojondo se yakarna chaitogwi tongkha na. Akon bahai khe le nono pogwi manai ba bwkha rwui sijaka. Akon thangchidi nini khusi kheno, jephuru nwng logi maya wngo, aphuru ano muitu manano. Salsa ang nono aswk khe logi rimani. Bai brok, norok tinini video no chajak hinkhe like, comment, share khlainani ta pokdi. Tei tabuk phano norok Uansukma Imang Production channel no subscribe khlaijakya wngwi tongkha hinkhe subscribe bo khlaina di. Hambai.